musica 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 salve molto il tuo ed eccoci qua ancora nightwolf97 mio davvero? ok siamo qua su vittorico tu grande gioco molto complicato impossibile tipo queste mosse sono praticamente impossibile da fare se riuscite a farle non c'è niente da dire e guarda aperto i dati la faccio ogni giorno del genere proprio allora via la testa subito con il calcio che bella cosa dai proprio non era non era veloce cioè era veloce quindi cerchiamo dai creiamo il server tanto ma che cacchio è? che cacchio è? che cacchio di mosse di me ha fatto questo? è solo acrobazione che cacchio è? che cacchio è? che cacchio è? come si vuole? minchia non vuole l'apertamento eh che maschi che quello hai chiamato? aaaah come? tutto a a a a ok miglio faccio io server allora create r r r r r r r r aspetta che cambio anche modalità parti io la prima cosa che mi sono chiesto quando sono entrato in questo gioco ho detto c'è qualche tutorial perché il primo non è che si capisca molto comunque allora andiamo dai vieni Emilio si chiama r r r si ci sono solo io ehm non puoi sbagliare c'è una persona 日 eheh non lo so aspetta e dai Emilio tic tac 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 tic Pronto al duello? Si parte Pronto a perdere Se non avete capito qua meglio è scarsissimo questo gioco Ero magari perché da ieri che ci ho giocato Anche io da ieri ci ho giocato Dai Guarda Azione Fa un po' Perché faccio ste mosse stupide? Vabbè Vediamo tutto cosa fai Ma che cacchio Non so come faccio a rialzarmi Guarda io Guarda io Sto facendo Guarda Guarda come mi metto Io sento così Guarda io Ti deve essere notatore Mi sa che perdo eh Vediamo un po' Mi dai muoviti Vai No Ma se io ho vinto Ma se io ho vinto Ma se io ho vinto Guarda Che scusa stupidissima che abbiamo fatto Vabbè E' l'esercizio E' l'esercizio Adesso facciamo quello vero Adesso quello vero dai Molto più bello Pi' azione Anche se ne faremo uno si Vai si parte Vai What? No mi sa che ti ammazzi Dici Allora prima di tutto devo fare una bella cosa diversa Due braccia così Tu non ti muoviti Vai No io non ti muovo Guarda Riesco a mettermi in equilibrio con te Vediamo cosa fai Dai Quando hai finito Ti fai un pazzo Bella Mi hai vinto Non ho vinto Sì ho vinto E vai Guardate la mia mossa What a watch Sbattano Dai dai Primi start Eh Vai vai Primi start Start non esiste Vabbè Lo so Però ho sbagliato St'amassa è un po' stupida Però l'attento Gabri preparati a vincere Dai Miglio Non riesco a giocare bene Guarda Guarda questa posta stupidissima Oh Oh Bella Oh cacchio Ma come devo fare Boh No Sì sono diventato cintura verde Eh facendo Buggando con me Non hai buggato Io sono ancora No Sei la cintura gialla Ah no Cintura verde Io sono ancora la cintura Eh quelle sono Ah io sono quello verde Dai cerca di avvicinarti verso di me Dai adesso ci provo Però ho sbagliato Ho premuto subito Spazio Guarda Ma ti arrivo addosso Sto arrivando Anch'io Bastardo Ma come devo fare Guarda Gabri Dai premio il spazio Guarda come ti stendo Oh Oh Miggio vinto Guarda Scusate Guarda Mi sa che mi auto ammazza adesso Ecco Guarda Sono troppo comico E ora come cadrò Ma così Ho vinto Ho vinto Oh dai cambiamo modalità una dove stiamo più vicini Allora Ma che si chiama qua tu là Vedi quella del ponte No Oppure quella del te No No ma questa no dai Mettiamo Quella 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 dove siamo su una torre Aspetta Quella è bella Allora Dove essere domestic qualcosa Domestic Disposta Eccoci Perché sono il ciccione Perché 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 tu sei un ciccione Non è vero Minchia Gabri Ma mi spogo su di te Dici Come Quando mi fanno i bambini piccoli Beccati questo Adesso io faccio questo No No Gabri Non ci provare No No Adesso mi prendi Mi tira tu un pugno in faccia Come ti fai adesso Guarda Sei un troppo stupido Clicca spazio dai Tanto cadi per forza Ma qua adesso mi butteranno Molto troppo filarante Tu come fai ad aggrapparti Io non mi aggrappo Io cado sulla panchina Pure tu Sei grappato Chi Tu No Avrei voluto Grapparmi Io credo In un modo troppo Esilarante Mi sai che Cadi prima tu Non puoi fare più niente Yes Mi piace per la gente che entra Ma Privatista Tu Hai twins Si ho fatto un battuto E mi sto spaccato la testa Quanto la panchina Il gioco è troppo divertente Su un lato comico Cioè fai delle cose Adesso si prova a fare così Non ti cado addosso Il rotto di aggrapparti E ora Minchia Ciao Miglio Sclica spazio Vedrai che succederà Una brutta cosa Questo non so Che fare No Miglio Mettiamo così Dai Tu puoi fare tutti O no Oh Gabri Che c'è Guarda Tranquilo Guarda Siamo ancora vivi Sì Sì Che toccherà Per primo per terra Mi sa io Ok io sono morto No Hai vinto Perché ho toccato con i piedi Fuori Cosa Ho toccato con i piedi Dai ultima Facciamogli vedere Una cosa troppo stupida Ok Fai la cosa più stupida Che ti viene in mente Quindi anche normalmente Esatto Cioè Faccio normalmente una cosa stupida Io Non vi faccio così No Bastardo Vino attorno alle tue braccia Ok Sai che ti dico io Questo Io ora cado all'indietro Ok Adesso provo sta mossa Ciao io mi duffo Allora ci provo anch'io Non muoio Non muoio Spero Guarda non dovrei morire Che ti stai facendo Non lo so Tento di cadere Guarda non muoio Miglio non muoio No No Di che muori Fa che muoia Fa che lui deve morire Devi morire Stuffa bomba No Io non devo creepare Dai Non voglio cadere per terra Non devi cadere No Non caderò mai Cadi Cadi No Miglio win Ora ti ucciderò Vai Gabri colpisci Con tutta la tua forza Che fai Ti colpisco No ho sbagliato Adesso scivolo Muoio guarda Caci ho sbagliato Ti si è grappato la mia testa Grazie per avermi lo ricordato Gabri guarda che ti combino Capriola all'indietro Capriola all'indietro Guarda io Minchia ti sto melando bene Ti ho fatto molto male Ti amo Buggiamoci in via Mi stai amm... Ho la testa sotto sanguinante Ti voglio togliere la testa Gabbri dai La testa è mia La testa è mia Ok io non c'ho più la... No la testa Ti tiro via la testa io Gabbri la tua testa La voglio Domani Sto continuando a minare Anche cadendo No Sii li ho ucciso Vabbè Da queste Ma non ci vuoi salutare Vabbè Ciao Ciao